بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا الهدى والتقى والعفاف والغنى. الحمد لله. Kito samo bersyukurlah kepado Allah, khususnyo Tuhe yang melanjutkan umur kito ni. Hari ni nyo telah habih dah lah tahun yang lalu dan masuk tahun baru. Masuk tahun hok yang baru. Di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا. Sesungguhnyo bilange bule di sisi Tuhe tu ialah 12 شهرا, 12 bule setahun. Ado sebut bahawo setahun, sebab tu Nabi kito sallallahu alaihi wasallam, umur Nabi nyo 63 tahun, 43, 46 hari ke gitulah. Nah. Kalu kiro bule Isle lah. Kerano kalu kiro bule hok nung nu bule syamsiah 61 yo. 61 3 hari gitu. Nah. Jadi umur sakni nyo, nah, bilo sapa setahun dikirokan kito sakni dah berumur lah, ko bertamboh lagi lah. Jadi kito, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhe berfirman, Tuhe kato, "والعصر," demi maso. "إن الإنسان لفي خسر." Sesungguhnyo manusio itu لفي خسر, dale kerugie. Semuo sakni tu ore tu rugi. إلا الذين آمنوا, melainke ore-ore percayo kepado Allah, berime kepado Allah, وعملوا الصالحات, dan beramal soleh, وتواصوا بالحق, dan dio duk pese ore, duk wasiat, duk royak kepado ore dengan perkaro yang benar, وتواصوا بالصبر, dan duk wasiat dengan sobar. Maso ni, dengan sebab habih tahun yang lepah masuk tahun baru ni, nok royak kato maso ni deh, kalaulah kito ni takdok insaf dan kito takdok mari kiro, yo ore ni tak supo deh. Kito tengok, kalu tahun baru มกรา กุมภา nu, ore takdok kiro kato tuo. Yo ore ni pah kato masuk tahun baru, duk kiro nok galok, nok bejale situ, pah tu nok gi situ, nok pi mai situ, pi mai sini. Hok tu hok banyok. Tapi hok yang sepatutnyo kito sebagai ore Isle ni, nok royak kato maso sakni tu penting, dan maso sakni tu kalu kito takdok บริหารจัดการ maso, meme bahayo benar lah. Habih tak kabar kalau takdok บริหาร maso sakni. Setahun, sebule supo sehari. Seminggu supo sehari, sebule supo seminggu. Kalaulah kito takdok mari บริหาร maso. Sebab tu Tuhe sebut والعصر. Tuhe supoh nge maso ni banyok. Allahu Akbar. Wadduha. Wadduha ni supoh denge waktu pagi. Pentingnyo waktu pagi, wadduha, wal laili idza saja. Pah tu pulok, supoh denge waktu male pulok. Supoh denge wasyamsi wa duhaha, supoh matohari pulok. Wal qamari idza talaha. Nah, supoh denge bule pulok. Jadi, Tuhe bersupoh denge maso, wan nahari idza jallaha, wal laili idza yaghsyaha, was samai wa ma banaha. Semuo supoh denge maso ni nok oyak kepado kito, hei manusio. Keno ambik penting maso, jange duk ralek di atah dunio. Perkaro hok nok wak wi ralek di atah dunio tu banyok. La ni deh, kalu takdok bagi wela maso mati terus ah. Mati tengok. Demo kato mati husnul khatimah ke dok weh. Mati denge kelimoh la ilaha illallah ke dok? Dok. Mati terosak atah peruk. Dok nge atah tu semuo kalu kito takdok bagi. Demo kato ore tuo-tuo dok. Ore tuo pun tengok la ni. Dok, yo supo yo la ni. Tuo mudo tu yo supo, yo buleh tengok belako pah yo terosak ni main ni yo mudoh, yo kuih yo, yo takdok keno duk komputer ni payoh keno tulih pah-pah, keno taik, keno gapo. Dok, dok, yo kuih, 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 kuih tu mari. Kuih itu yo. Takdok payoh ke apo. Sebab tu kato kalu kito ni takdok mari peduli maso sani, kok tak mari บริหาร maso. Sebab tu ado sepatoh Arab kato, al-waqtu kas-saif. Waktu sani tu kas-saifi. Supo nge pede. In lam taqta'hu yaqta'ka. Kalu mung tok kerak dio, yo kerak mung. Yo potong mung. Kalu mung tok potong dio, dio potong mung. Ore Isle keno pehe bendo ni. Maso ni ore panggil semaha-maha hok yang kito milik di dunio kerano sikap. Nah, 60. 60. 70, yo hok sungguh tu kecek 60. Kecek gapo hok sungguh yo suk 40, 50 yo. Hok lebih ado tu tak ado sajo, tak tepaka. Maknonyo nok gi duk galok, nok gi duk patah, nok maning, nok po, tak leh kiro po doh. Neh, dok demo kato tak apo, dok, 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 buke masalah doh. Tapi masalah kato kito tak paka lah, yo mari paka pun deh. Biaso paka bek ore tuo doh. Hok kiro paka sungguh tu tekoh yo mudoh gitu yo lah. Tu maso bendo hok paling maha sekali. Dan maso hok Tuhe wi kito ni, setahun, 2 tahun, hok besar sekali tak ado lebih besar daripado kito ambik maso ni untuk mengenal Allah, untuk kena Tuhe, untuk beribadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Faman kana yarju liqa'a rabbih. Sapo hok nok berharap nok jupo denge Tuhe, falya'mal amalan saliha, dan dio keno buat amal soleh. Wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada, dan jange duk syirik denge Allah akan sesuatu pun. Ore hok nok berjayo, hok tokse wi rugi, keno mari บริหาร maso ni. Kerano maso saat itu penting. Maso saat itu, kalau kito guno maso untuk bendo pereh-pereh, guno untuk gapo? Untuk duk tah gere, untuk wak buah, untuk wak galok, untuk wak gi kok tu, wak gi kok ni. Kito bendo takdok buat untuk bendo besar-besar, jadi rugi benar lah kito yo. Rugi benar lah. Nah, tak pade denge bendo hok Tuhe wi kepado kito maso. 60 tahun, Tuhe kato, tak apo aku wi 60 tahun. Nabi sallallahu alaihi wasallam ado sebut bahawo umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni duk di antaro 60, 70. 60, 70. Pah tu, kalau kito takdok บริหาร bendo ni kok, akan habih lah. Sebab tu, Ore hok apabilo sapa di akhirat sikit gi Tuhe tanyo pak perkaro ke. Dah ado hadis. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kato, "Lan tazula qadama abdin." Nah, tak akan gerok duo tapok kaki seore hambo yaumal qiyamah, pado hari kiamat, hatta yus'al, hinggo ditanyo dio sendiri, an arba'in, daripado pak perkaro. Tuhe akan tanyo pak perkaro. Lah-lah mano pun, bilo gi sapa sano, Tuhe akan tanyo, buat tanyo pak perkaro. Pertamonyo, an umrihi fima afnah. Daripado umur tu, fima afnah. Umur dok wak gapo? Koh maso dok dunio dulu, dok wak gapo kato umur dok habih tu? Gapo kato hok kito buat kebaikenyo? Nah, kan dok habih sajo gitu yo, tak dok buleh perkaro. Tak dok mari masjid, tak dok ibadat, tak dok gapo, tak dok wak apo. Dok kosong gitu, habih sajo yo. Hok ni hok Tuhe sebut wal asr. Demi maso, innal insana lafi khusrin. Sesungguhnyo manusio lafi khusrin, di dale rugi. Rugi. Illal ladzina amanu, melainke ore berime, ore percayo kepado Allah. Wa amilus solihat, dan beramal soleh. Wa tawasau bil haq. Ore dok pese wasiat denge bendo benar. Wa tawasau bis sabr, dan ore hok dok wasiat denge sabar di atah dunio. Nah, sebab tu Tuhe tanyo, umur kito, koh maso kito budok wak gapo? Koh tak dok baleh tu tak apolah, yo tak dok sapa maso lagi untuk tanyo. Tapi apabilo baleh doh, nah, Tuhe tanyo, umur 15 sapa 20 tu, habih gapo, wak gapo tek maso tu? Ha, kito pun jawablah ngaji. Nah, ngaji gapo pulo? Semaye ke dok? Koh maso tu, tulung ke dok ore, tulung ke dok ibu bapok? Dok sapa umur 20 sapa 25, wak gapo katik? 25 sapa 30, wak gapo katik? 30 sapa 35, wak gapo katik? Dan 30 sapa 40. Sapa 40 ni yo sapa doh lah, yo ore panggil 40 ni sapa tepak yo doh. Biaso gok 40 ni ore panggil dio keno, biaso gok ore keno mikir, keno beruboh doh ore 40 ni. Ore 40 ni keno beruboh, tak beruboh 40 lagi yo berat. Sebab tu akan ditanyo daripado umur dio. Yang keduo, wa an syababih. Akan ditanyo tentang mudo dio. Fima ablah. Pado bare hok dio duk guno, duk membinasoke. Maso mudo tu duk wak gapo katik. Banyok kito maso mudo ni biaso gok tak dok gapo perkaro ore panggil. Kalu kito semaye pun popah-popah cepak-cepak gitu, nok wi sudoh mugo koh mudo-mudo ke deh. Sebab tu ore hok buleh duk beribadat kepado Allah maso mudo ni besar. Buleh duk buh baye arasy. Ore yang mudo lagi duk ibadat pado Tuhe. Ado sebut dale hadis, sab'atun yudhilluhumullah. Tujuh jenih manusio buleh duk bawah teduh arasy Allah Subhanahu wa Ta'ala, fi dhillih, di bawah baye arasy Tuhe, yauma la dhilla illa dhilluh, pado hari hok tak dok baye sakni tu. Nah, di antaronyo rajulun nasya'a fi ibadatillah. Di antaronyo ialah ore hok besar dale keadae beribadat kepado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik budok ke maso mudo lagi tu beribadat pado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mako ore tu ado kelebihe dio. Sebab tu Tuhe akan ditanyo. Tuhe akan tanyo akhirat esok. An syababihi fima ablah. Yang ketigonyo, wa an malihi. Dan daripado harto dio, من أين اكتسبه وفيما أنفقه. Tuhe ake tanyo harto. Ambik mano? Duit dok buleh banyok tu ambik mano? وفيما أنفقه. Dio dok infak, dok belanjo, dok guno duit untuk gapo gatik. Nah. ويسألونك ماذا ينفقون. Nah, maso Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabat tanyo, Tuhe turun ayat, يسألونك ماذا ينفقون قل العفو. Tuhe kato, قل العفو. Hendaklah infak bare hok yang lebih pado hajat kito. Infak di jale mano? Di jale Allah Subhanahu wa Taala. Tak kiro lah zakat lah, sedekoh lah. Nah, kerano lalah mano pun bare harto kito milik kito make tok leh. Buleh make kada perut tu je lah. Lepah tu ko dok milik sajo yo, ore kayo-kayo tu dok milik sajo. Milik yo. Bubuh namo dio. Buleh pakai gapo tek? Buleh wak gapo, buleh tido situ ke? Buleh wak umoh kito tido sute, takdok tido 10 te. Nah, sebab tu semuo sani tu Tuhe wi milik yo. Lepah tu milik sani kito takdok mengguno untuk bare kebaike. Kade-kade sani dok habih gitu. Lepah mok pok pulok ni biaso ke Allah kito ni bimbe jenih bimbe ke anok biasolah tu ke. Beli jugok. Ha, wak umoh pitu lah, wak beli tanoh. Nok wi ke anok. Anok sani pun kato yo besa, yo kijo ngaji gapo takdok guno ke buk tanoh hok kito beli, umoh hok kito sewo. Dok pakai duit hok yo ngaji, dok buleh kijo suku sakat. Jadi kito kato dok ok koh mudo, jong ok takdok make, takdok gapo. Akhir kali pun takdok buleh, bajike pun tak jadi, tue sendiri pun tak make. Lah tu. Nah. Sebab tu Tuhe ake tanyo, وعن ماله من أين اكتسبه. Daripado harto ambik mano harto sani. وفيما أنفقه. Dan kepado apo yang infak. Sebab tu sedekoh ni besa, ketigo perkaro Tuhe sebut ore Tuhe ake bui. Nah, pahalo besa kepado dio infak di antaro Tuhe sebut, إن الذين يتلون كتاب الله. Sesungguhnyo ore yang baco Al-Quran, وأقاموا الصلاة, dan mendirike semaye, وأنفقوا, dan infak, مما رزقناهم, daripado bare hok kami beri rezeki kepado mereko, سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Nah, iaitu dio infak secaro rahsio, secaro ore tidok tahu. Lepah tu pulo وعلانية, dan infak secaro alaniyah, secaro terang. Nah, يرجون تجارة لن تبور, kerano berharap perniagae ke? Harap menjadi perniagae denge Tuhe, hok yang tidok ake rugi, tak ake habih-habih. Untung dio sani tu tetap ake masuk sokmo-sokmo, sedekah jariyah. إذا مات ابن آدم, apabilo mati anok Adam, انقطع عمله, ake putuh amal dio, إلا من ثلاث, melainke daripado tigo, صدقة جارية, sedekoh jariyah, أو علم ينتفع به, atau ilmu hok manfaat, أو ولد صالح يدعو له. Atau, nah, anok, ولد, anok yang berdoa, anok yang soleh يدعو له, hok yang berdoa kepadonyo. Anok ni penting. Kito ni kato takdok harto, kito pegho anok wi juruh yo berdoa. Nah, dio buat segalo amal ibadat ake sapa kito. Sebab tu besa, kito ni duk gaduh, nok tupe, duk pikir kato anok takdok keno hata agamo, kito hata ngaji saman sajo, kade-kade setengoh sani tu. Hata takdok pikir hok agamo, duk ingat kato nok tupe yo mudoh, kade-kade jadi ข้าราชการ. Lepah tu bilo kito tuo mudoh masuk hospital, masuk kali yo. Nah, buke masuk sokmo pun. Tapi kito duk ingatlah tu sehinggo dio tok reti apo sekaro. Takdok reti. Lepah kito pulo takdok infak di jale Allah. Kito sendiri pulo amal takdok. Lepah tu kito nok gi tupe sapo? Jawabnyo kito nok tupe, iyolah. Keno tupe. Hok paling kure yo dah doa, ولد صالح, anok juruh. صالح يدعو له, hok doa kepado kito. Dan anok hok tak juruh ni Tuhe tak terimo doa dio. Keno doa hok ni tu daripado anok hok juruh, anok hok molek. Ha, ni dah. وفيما أنفقه, dan pado bare hok dio infak. Sebab tu supo kito duk mari masjid ni, setiap kali demo kutik, bagilah. Bagi. Lah bubuh ko, nah, setiak lah anak male pun jadi kan. Kito ado duit sikit banyok, sekok lah, 5 kok lah, 10 kok lah, 20 kok. Nah, tak dok gapo. Wi ado, Tuhe akan kasih. Nah, apo ni, ore istiqamah. Fastaqim kama umirt. Iaitu suruh istiqamah. Sikit, pah untuk masjid. Sebab tu kito duk buat live show baru ni ke, hok Jam'iyah Ulama. Di Tani hok ni tu, lah ni buleh 3 juto lebih doh. Alhamdulillah ore kito lah ni. Masya Allah, ado hok wi tanoh. Wi tanoh. Ado hok wi cicing, ore tino wi cicing. Tak dok duit, nok sedekoh jugo ke masjid, wi cicing. Allahu Akbar. Nah, demo infak, demo sedekoh. Ha, tengok. Jadi, nah, pah tu pulo, hok infak sano tu, infak doh. Pah tu male ni, ore wak tigo male, male boh doh, male ni boh pulo. Allahu Akbar. Buleh kat 3 juto, lebih kat 4 juto lah. Dekat 4 juto. Hok majlis kito, kito live tu buleh dekat, buat hok ni tu buleh 700 lebih. 700 ribu lebih. Pah tu hok di Jam'iyah tu, nah ni kat 4 juto doh. Baru ni tu, nah, 3 juto ni, berkali buleh doh 4 juto duk masuk. Nah, inilah nok royak kato, wa fima anfaqah. Pah tu Tuhe tanyo pulo, wa an ilmihi, dan daripado ilmu dio, madza amila fih, pado apokoh dio buat, dio amalkan dengan ilmu dio ke dok? Reti doh, tahu doh, dio amal ke dok? Hok ni kalu ore ngaji kok supo kito mun Tuhe tanyo banyok. Kerano kito tahu banyok, tahu banyok sano tu banyok keno tanyo. Kalu kito tahu habaq zikir, zikir tu zikir ni, Tuhe akan tanyo buat ke dok? Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna, apo ni, wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab afala ta'qilun. Tuhe sebut. Adokoh kamu duk suruh ore, apo kito ni teruk? Nah, akhirat esok Tuhe akan tanyo banyok, duk ngajar, duk tiwa, duk sehari duo tigo empat kaji. Ngajar kok royak suruh molek. Pah kalu kito tak wak, Allah, siap doh kito. Tuhe tanyo. Pah tu kito, pah tu jugo. Kalu kito duk ngajar, dio mau tahu. Bilo tahu sano tu, akan ditanyo jugo, adokoh, nah, adokoh kito guno, apo ni, kito buat dok amal. Sebab itulah Nabi pese limo perkaro. Nah, Jibril, hadis Sahal bin Sa'ad. Nah, riwayat bahawa Jibril mari kato kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jibril kato, "Ish, ish, hidup. Ya Muhammad, ma syi'ta, apo hok kau nok buat, apo kau nok lah, fa innaka mayyit. Mako sungguhnyo mu mati cerak. Tetap kau mati." Kito kacau duk buat gapo semuo sat ni, hok bendo hok cacing kito mati cerak. Nah, tak apo kalu kito nok seronok. Seronok. Nok galok, nok gapo, tokse pado agamo, tokse pado gapo, tak apolah. Tapi fa innaka mayyit, tokse maye tak apo. Fa innaka mayyit, tetap mati mato. Nah, nok wak maksiat besar bukit, tak ado apo. Lagi dio mau gamok nok wak gak. Tapi keno ingat, fa innaka mayyit. Mako sungguh kau tu mati. Ahbib man ahbab, ahbib man syi'. Dan kasih, nok kasih gapo pun, nok saye gapo saye, saye bini, saye ke anok, saye kereto, saye mutu, saye umoh, saye gapo semuo, tapi fa innaka mufariquh. Kau tetap tinggal. Nah, ado kereto baru beli, cerak keno tinggal kereto tu. Ado rumoh besar, buat habih 30 juto. Keno mati cerak keno tinggal jugo rumoh tu. Ado bini comel lote jangok, keno tinggal jugo. Ado anok hok kito saye, keno tinggal jugo. Semuo keno tinggal. Kebun luah, kebun die luah. Lah ni kebun die. Nah, kak tebe habih lah. Nok tane die habih, tanoh-tanoh pasir pun tak kiro. Nok buh die habih. Nah, nok die maha. Jadi, keno tinggal mato. Pah tu kito ore Isle ni tak leh buat ke dok. Nok royak kato kito ni Tuhe suruh. Dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kato, kalaulah, nah, kito duk pege cok, duk nok tane, pah tu kemak. Nabi suruh tane lagi, nok royak kato suruh kijo. Wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik wala tabghil fasad. Nah, Tuhe sebut. Jadi, jange lupolah bue dunio saat ni tu buleh buat, buleh cari rezeki, cari rezeki banyok tak apo. Kito ado harto banyok tak apo, tapi kito infak, sedekoh gapo, wi ko tu, wi ko ni. Nah, ado satu kali ore kayo mari royak kepado ore sufi. Ore sufi saat ni tu ore alim tasawuf. Mari royak kato dio ni alhamdulillah lah. Semale dio bangun tahajud, qiyamul lail lah, lamo gapo gitu ini. Akhir kali sufi tu kato gano? Nah, dio kato mung ni pelik, dio kato. Nah, mung gi duk royak bendo ni sungguh buke kijo mung hok tu, dio kato. Kijo mung keno ambik duit mung gi infak sedekoh pado ore. Nah, hok nung hok besa di sisi mung kerano mung kayo. Mung kayo, ambiklah harto mung saat ni tu. Gi bui pado ore. Sedekoh pado ore. Ha, kok tu. Buke mari nok royak apo ni, buke mari duk royak atau bangun rajin semaye gapo. Mung ado duit, mung infak. Ore kayo kijo ialah tu. Nah, kijo dio saat ni. Sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah, sabdo, ahbib man, apo, man syi't, nah, fa innaka mufariquh. Wa'mal ma syi't. Buatlah apo hok kau nok. Nok buat, buatlah. Fa innaka majziyun bih. Maka sungguhnyo engkau saat itu majziyun bih. Engkau akan ditanya, akan dibalas. Nah, wa'lam anna syarafal mu'min, dan hendaklah ketahui bahawasa kemuliaan ore mukmin saat itu qiyamul lail, bangun male. Bangun male, semaye male. Semaye gapo? Iaitu semaye tahajud. Bangun awal-awal pukul 4, bangun contohnyo. Deh, pukul 4.15, 20 deh, semaye keno masuk pukul 4.50. Ado setengoh je lagi kito semaye tahajud, semaye qiyamul lail, bangun molek sapa subuh berdoa siap, mari masjid. Deh, bangun, bangun male keno bangun. Tu ore-ore tuo ni keno bangun, ore-ore mudo serupo tu jugo. Sebab gapo? Ore bangun male ni syaraf, kemuliaan hok Tuhe wi. Biaso ko ore tu nok tido ke male, tapi dok kito kaca bangun, insya-Allah Tuhe akan wi kito. Nah, wa izzahu, dan debe mulio ore, nah, ore mukmin saat ni ialah istighna'uhu 'anin nas. Dio terkaya, tak ado nok hok ore. Dio bergantung nge Tuhe tu. Tak ado pikir hok ore saat ni, dio bergantung nge Tuhe. Hok tu istighna, terkaya kerano dio bergantung nge Tuhe. Ado bergantung nge ore. Nah, percayo kepado Allah Subhanahu wa Taala. Sebab tu, nah, hok yang keempatnyo, wa an ilmihi, dan daripado ilmunyo, fima amila bih, pado bare hok dio beramal. Sebab tu kalu kito kiro ke, maso ni dio cepak sangat maso ni deh. Gi cepak maso, tak ado nok kiro, kaba-kaba sapa setahun. Kaba-kaba sapa 2 tahun. Kaba-kaba 3 tahun. Cepak maso, tak ado nok kaba apo, tak ado nok kiro apo. Ha, ni apo bule doh? Ko itu Covid. Covid, ha, bule, ha, Mina masuk Mesa. พฤษภา, rayo mari, Mituna, กรกฎา, สิงหา, ko mari, ko mari, cepak tak ado nok kiro apo karo. Nah. Ha, tu. Sebab tu, kito ni, nah, keno pikir kato, keno pakak pikir ore panggil, kito ni tahun lepah doh ni, gapo kito? Kito dulu keno pakak pikir. Kito ko maso budok gitu, kito duk ngaji sekoloh, lah ni kito tuo doh. Tuo doh lah ni ado bini, ado anok, ado cucu. Nah. Ha lah tu. Lepah tu, gapo lagi? Nah, hok ado pado kito saat ni. Bendo hok ชัดเจน kitonyo, iaitu sapa ore panggil. Nah, hok bendo hok kito duk lari, duk gapo, duk panggil duk belawe. Nah, mati lah kalu kiro ko. Nah. Ha, jadi duk hadak gi kok tu. Duk hadak gi kok mati mato. Lah mano pun nok lari tak leh, keno gi kok tu mato. Kullu nafsin zaiqatul maut. Nah, semuo hok yang bernafas saat ni tu tetap akan mati, duk cari kok tu mato. Lepah tu pulo, nah, duk ko tuo, ko tuo, ko duk gi mato. Sapa umo 60, 70. Nah, ha, sebab tu, hok Tuhe royak ni umo 40. 40 ni penting lah. Keno pakak mikir ore panggil. Dio sebut dale Suratul Ahqaf ayat 15 ke. Wa wassaynal insana biwalidayhi ihsana. Kami wasiat hendaklah buat baik kepada dua ibu bapa. Hamalathu ummuhu, dikandungkan dia oleh moknya, kurhan, dengan keadaan paksa. Deh. Wa wada'athu kurha, dan beranok dale keadaan paksa jugo, keno beranok ore panggil. Nah, wa hamluhu wa fisaluhu 30 syahra. Dan ngandung menyusu sakni 30 bule. Tu paling kure. Hatta idza balagha asyuddah, hinggo sapa kuak. Nah, mok kito beranok kito tubek kuak. Besa, gagoh, kuak. Pah tu wa balagha arba'ina sanah. Pah tu sapa umur 40. Bilo sapa umur 40, qala rabbi auzi'ni. Tiko tulah dio kato, "He Tuhanku, auzi'ni, ilhamkanlah padaku, tunjukkanlah padaku, an asykura ni'mataka allati an'amta alayya." Nah, supayo aku bersyukur di atah nikmat Engkau. Jadi, pah tu sapa umur 40 sakni tu, nok wak lagu mano, nok wi Tuhe ilham kepado kito, minto doa supayo kito dapat syukur nikmat Tuhe. Apo maksud kito syukur pado Allah Subhanahu wa Taala? Nah, kito buleh beribadat kepado Allah, buleh baco Qure, buleh semaye, buleh gapo. Nah, tengok nikmat hok besa-besa. Hok Tuhe nok wi napok. Qul huwallazi, apo ni? Hok sebut dale Suratul Mulk. Dale suroh Taba tu ke? Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tasykurun. Nah. Pah tu, Tuhe sebut doh. Qul huwallazi ansya'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tasykurun. Qul huwallazi dzara'akum fil ardi wa ilaihi tuhsyarun. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Qul innamal ilmu 'indallah wa innama ana nadhirum mubin. Tuhe sebut. Mereko tu kato mano? Tuhe tu kato oleh Muhammad, iyo Tuhe tu ialah yang menciptoke kamu, yang menjadike kamu. Wa ja'ala lakumus sam'a. Tuhe buat telingo. Nah. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absar wal af'idah. Tuhe jadike absar, mato, wal af'idah, dan akal pikiran, qalilan ma tasykurun. Sikit ore bersyukur kepado Allah Subhanahu wa Taala. Takdok ore bersyukur, sedangke bendo ni tengok ni. Sebab gapo buleh Tuhe royak kato Tuhe buat, pah tu Tuhe jadike telingo, otok, gapo semuo. Sebab gapo? Sebab hok ni duk dekat. Telingo duk dekat otok. Telingo ni duk dekat otok. Mato duk dekat otok. Tapi tok bersyukur di atah nikmat mato dan nikmat telingo, otok duk pikir gapo Tuhe nok tunjuk situ yo. Qul huwallazi ansya'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah. Qalilan ma tasykurun. Qul huwallazi dzara'akum fil ardi wa ilaihi tuhsyarun. Nah, ore hok Tuhe, nah, akan himpun mereko itu akhirat esok, wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Pah tu mereko itu tanyo lah. Nah, mereko tu akan bertanyo, mata hadzal wa'd? Bilo janji hok Tuhe janji kito keno bakek, keno bakek akhirat esok? Nah. In kuntum shadiqin. Qul innamal ilmu indallah. Sesungguhnyo ilmu nok bakek akhirat esok, nok kiamat dan semuo sakni di sisi Allah. Wa innama ana nadhirum mubin. Dan aku sakni tu nadhirum mubin. Falamma ra'auhu zulfatan si'at wujuhul ladzina kafaru wa qila hadzal ladzi kuntum bihi tadda'un. Dan tatkalo napok azab Allah Subhanahu wa Taala, bilo napok azab tu, ha, si'at wujuhul ladzina kafaru. Ha, dio hite muko, hite muko takut keruk habih. Deh. Allahu Akbar. Nah, alah tu lah. Sebab tu kito ni keno mikir lah, pakak mikir bilo kito nok nati sapa hari hok Tuhe tu sebut, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Keno sapa situ? Pado hari hok kami kunci. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim, tu ke kunci, Tuhe kunci. Mulut-mulut kunci, teri tak leh kecek. Wa tukallimuna aydihim, tange kecek. Tange kecek. Wa tashhadu arjuluhum, disaksikan oleh kaki. Bima kanu yaksibun. Nah, dengan bare hok mereko tu duk buat maso mereko duk di atas dunio dulu. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Itu ke? Jadi, inilah di antaro perkaro hok kito keno pikir lah ore panggil. Sebab tu, bilo sapa umur 40, hok Tuhe sebut sini, neh, sapa umur 40, 40 ni ore panggil masuk maso untuk nok keno pikir akhirat doh lah. Neh. Dan umur 60 tu sapa maso untuk kito nok buleh ambik buoh ore panggil. Hasil daripado umur 40, kito wak amal ibadat, maso kito wak, maso umur 40 ni kito wak amal ibadat. Kito jadi kelik pado Tuhe penuh. Sepenuh. Wak molek sapa umur 60 tu kiro okey lah, kiro tahu banyok doh lah deh. Puah hati doh. Nah, lepah tu, lepah doh tu mati tu apo? Ado masalah lah. Nah, sebab tu lah keno pakak pikir bilo masuk tahun baru, wak gapo tahun lalu? Wak gapo tahun lalu? Deh. Lepah tu duk cade gapo untuk mati, untuk kito nok tinggal, untuk kito nok tinggal anok-anok kito, nok tinggal rumoh kito. Nah, kerano maso sakni tu terlalu derah sangat. Nah, maso sakni tu derah sangat, cepat sangat. Ore kayo supo jugo, akhir sekali keno kubur jugo. Ore dang, ore soho. Nah, ore soho, ore masyhur, ore ado tamneng pangkat, keno turun kubur jugo. Nah, sebab itulah umur pun supo tu jugo, panje setaro mano pun tetap akan mati. Nah, tetap akan mati semato. Panje setaro mano pun, lamo setaro mano pun keno mati jugo. Sebab itulah hari ni kito keno ambik peluwe untuk kito beribadat kepado Allah. Bilo masuk tahun baru ni, kito keno tukar, keno usaho hendak jadi lebih baik daripado tahun lalu. Biarkan maso kito hok terik dape ni, mula daripado hari ni sapa kito mati, maso sakni tu kito biar jadi คุณค่า. Nah, jadi คุ้ม, jadi labo, jadi untung. Ambik maso kito untuk baco Al-Quranul Karim. Ambik maso kito untuk salatul jamaah. Ambik maso kito untuk kito tafakkur dan untuk kito berfikir. Nah, tentang masalah amal-amal kito, ambik maso kito untuk sujud kepado Allah, ambik maso kito untuk rukuk kepado Allah, ambik maso kito untuk masuk iktikaf di masjid, ambik maso kito untuk berdoa kepado Allah. Nah, kito keno hadap kok tu, hadap kok tu. Nah, jadi kito duk pelik jugo kade-kade ore ni. Nah, yo manusio ke, apo kato ado munasabah. Yo buke munasabah hok sungguh gapo-gapo ni Tuhe suruh kito mikir, wa dzakkirhum bi ayyamillah. Hendaklah ingat, ingat royak hari-hari Tuhe, hari besar-besar, hari hok Tuhe peristiwa, bendo-bendo hok yang berlaku. Nok keno royak wi reti. Wi tahu kato, oh, ni kito tahun baru lah ni weh. Tahun baru buke pakak gi kelo. Tapi kito tahun baru lah ni kito keno mikir. Lepah doh ko mano? Lepah tu ko dape nok wak lah mano pulo? Kok tu tahun baru ni. Neh. Ha, neh. Yo keno hadap kok tu bilo kito nok untuk tahun baru sakni. Nok hadap ko dape. Nah, keno buat cari amal-amal ibadat. Lepah tu pulo kito biarkan kito sakni duk. Nah, turut amale ni yo bek ni kalu kito tak rok nok wak. Tak rok nok wak hok bising amale bendo bek ni kito wak hok yo bek lain pun tak apo. Nah, amale hide, Tuhe hide banyok, infak sedekoh lah. Lepah tu pulo hide Tuhe wi kito ni di antaronyo iyolah kito, apo ni, nah, apo ni, kade-kade kito wak baik ko ore deh, kito tulung ore. Semuo sakni tu biake amal-amal kito sakni tu dimanfaat deh. Takut ke kito ni kok habih maso setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun. Deh, pah ustaz dok pese, ustaz wak gapo tek? Deh, kito diri dok pese. Dok sayo pun usaho lah. Usaho. Deh, baco Quran lah, bangun apo wak amal ibadat, semaye, ngajar gapo semuo. Nah, alhamdulillah lah, kito buat tu kito seroh Tuhe doh lah. Ya Allah, inilah apo hok yang aku, nah, hok hambo-Mu ni ya Allah. Nah, ya Allah, inilah apo hok yang hambo Engkau ini ya Allah buleh buat. Dah kau pun lah, kalu ado silap saloh kito biaso yo, kullu bani Adam khata. Semuo anak-anak Adam ni khata, ialah ore bersaloh. Wa khairul khata'in at-tawwabun. Dan sebaik-baik ore hok saloh sakni ore taubat kepado Allah. Nah, kito uboh. Uboh jadi ore berime kepado Allah Subhanahu wa Taala. Jadi ore sifat. Kalu tok leh tu gok kito jadi ore hok ore panggil, sifat-sifat dio sakni tu ialah sifat-sifat ore-ore mukminin, ore berime kepado Allah. Nah, di antaronyo Tuhe sebut ke. Nah, innal muslimina wal muslimat. Sesungguhnyo ore Isle lelaki, ore Isle perempuan. Jadi Isle, seroh kepado Allah, berime kepado Allah, wal mu'minina wal mu'minat. Dan ore berime lelaki dan ore berime perempuan. Wassadiqina wal qanitina wal qanitat. Dan ore hok tunduk kepado Allah Subhanahu wa Taala, tunduk perintah Allah Subhanahu wa Taala. Wal qanitina wal qanitati wassadiqina wassadiqat. Dan ore hok benar perkatae dio, kecek pe dio semuo, dio buat bendo-bendo yang betul semuo. Sadiqin sadiqat. Nah, wassabirina wassabirat, dan ore hok sobar. Wal khasyi'ina wal khasyi'at, ore khusyuk. Wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, dan ore sedekah, dan laki perempuan. Apo ni, wal hafizina furujahum, dan ore hok jago aurat, jago semuo sakni tu. Wal hafizat, dan ore tino hok jago aurat dio, jago. Wadz-dzakirinallaha katsiran wadz-dzakirat, dan ore hok duk ingat Tuhe sokmo, 10 perkaro. Jadi ore Isle, ore berime, ore hok tunduk pado Allah, ore yang benar, betul pado perkatae perbuate, ore yang sobar, ore yang khusyuk, nah, ore hok sedekoh, ore poso, ore hok jago aurat dio semuo, ore hok zikir, 10 perkaro sifat ore Isle. A'addallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Tuhe sedio cade untuk dio ore pesen ni ialah maghfiratan, ialah keapune. Wa ajran 'azima, dan pahalo yang besar. Jadi 10 perkaro ni. Tahun baru kito jadi 10 perkaro ni. Jadi ore Isle kito jadi doh. Jadi ore berime kito jadi doh. Jadi ore al-qanitin, ore tunduk Tuhe. Nah, hati kito tunduk pado Allah Subhanahu wa Taala, jadi ore sadiqin. Lepah tu pulo jadi ore panggil ore sabirin, ore sobar. Jadi ore khasyi'in, ore khusyuk. Jadi ore mutasaddiqin, ore sedekoh. Jadi ore hafizin, ore saimin, ore poso. Lepah tu pulo hafizin. Nah, wal hafizat. Wal hafizina furujahum. Ore jago, nah, aurat dio. 10 perkaro. Lepah tu jadi ore ingat Tuhe Allah Subhanahu wa Taala. 10 perkaro ni kito jadi tahun baru. Nah, lah tu tahun baru ni. Biarkan kito uboh diri kito, ambik akhlak-akhlak dale Isle. Tuhe sebut, wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Tuhe sebut hambo-hambo Tuhe hok yang berjale di muko bumi haunan, dale keadae mutawadhi'in, dale keadae tawaduk, rendoh diri kepado Allah Subhanahu wa Taala. Nah, sifat-sifat ore berime. Nah, walladzina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Dan kito pulo jadi ore hok bangun male, uboh-uboh. Ore walladzina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Dek male bangun, bangun. Tahun baru kito buat, wi ado bangun male. Nah, walladzina yaquluna rabbanasrif 'anna 'adzaba jahannam inna 'adzabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Nah, kito jadi ore hok berdoa doh Tuhe sokmo. Mitok Tuhe jauh pado azab nerako jahannam. Nah, ha lah tu. Walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar. Jange jadi ore syirik denge Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biarke jadi ore duk mitok Tuhe sokmo. Ore berdoa pado Allah Subhanahu wa Ta'ala sokmo. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harramallahu illa bil haqqi wala yaznun. Dan jange jadi ore bunuh ore, jange jadi ore berzina. Nah, lepah tu pulo, hok Tuhe sebut, wa man yaf'al dzalika yalqa atsama yudha'af lahul 'adzabu yaumal qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan shalihan fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat wa kanallahu ghafurar rahima. Ore tobat, tobat Tuhe. Tahun baru, tahun lepah kito tobat. Kito jadi ore tobat ni Tuhe tukar kesalahe dio. Fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Bendo-bendo hok jahat hok wak dulu bilo kito tobat Tuhe tukar jadi hasanat, jadi kebaike. Tak apo, Tuhe maha luah. Tuhe, wa kanallahu ghafurar rahima. Tuhe maha pengampun. Nah, Allah Tuhe duk buko pitu nok wi kito kembali kepado Allah. Nok wi kito kabar naik tahun baru ni, nok wi kito kabar, nok wi kito bertamboh, nok wi kito ko buat, ko molek, ko molek. Ha lah tu lah. Nah, banyok bendo-bendo yang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, sebut dale Al-Quran Karim, dan supayo kito sakni tu, biarke kito nok wak gapo masuk tahun baru ni. Nah, nok wak gapo? Tera tengok. Kito kato tak apolah, tahun baru ni kito nok uboh, kito nok mari awal setiap waktu, aku nok mari sebelum masuk waktu. Nok tunggu masjid. Nah, nok tunggu di masjid. Tera kito, kito buleh buat semuo ni. Masuk tahun baru ni, aku nok ngaji sokmo. Masuk tahun baru ni, nok baco Al-Quran Karim sokmo, nok baco Quran sokmo. Nah, yo amale ni nok oyak Allah dak kito ni, kito keno cari, keno buat amal-amal hok Tuhe gano kito. Nah, kito ni tak agak nok wak amal soleh, kalu ore panggil nok wak banyok sehari-sehari kito buleh wak apo, sikit je bagi. Tapi kalu kito baco, kito mari masjid semaye jemaah buleh 27 kebaike. Salatul jamaah afdal min salatil fazz bi 27 darajah. Jadi kito buleh 27. 27. Pah 27 sehari kito wak kebaike. Allah nok buleh 27 tu. Ai lamak buleh 27 ni. Sehari kito bangun lek pagi kito wak gapo yo? Kito bangun subuh, kito bangun pagi. So, lepah tu pulo kito maning duo. Nah, lepah tu pulo kito gi hata anok koloh baru tigo, kebaike belako ore panggil tu. Hata anok koloh, hata bini gi kijo pulo empat. Nanok nasi limo. Tu panggil solihat, amal-amal molek lah. Tapi nok buleh empat limo tu pakai masonyo no. Tapi kalu kito semaye jemaah, mari semaye empat buleh 27 tu. Samo 27. Reti deh, ore panggil amal soleh ke amal hok kito duk buat ni tu. Kalu kito nok buat amal-amal sakni tu, yo nok buleh nyok tu 27 karo tu lamak. Tapi dok, kito mari semaye empat buleh 27. Baco Quran empat setiap haraf buleh 10. Lepah tu, kito buat satu hasanah, man jaa bil hasanati falahu asyru amtsaliha. Sapo buat satu hasanah buleh 10. Buat satu kebaike. Tuhe gano, Tuhe gano, Tuhe gano. Ha lah tu. Sebab tu di tahun baru ni kito keno pakak, nah, wi ado perubahe lah. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin. Tuhe tak akan uboh satu kaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hinggo mereko itu uboh diri sendiri mereko. Keno mereko tu uboh diri sendiri mereko, barulah Tuhe nok uboh kito. Nah, sebab tu kito keno usaho supayo kito uboh diri kito. Nah, kalu kito tak uboh, dio nok uboh kito. Kito uboh pado lebih baik, sebenarnyo kito duk uboh doh, tapi kito nok uboh lebih baik lagi. Biarke semaye jemaah. Jemaah contoh kito mari awal. Deh, mari baco Quran, mari gapo, Allahu Akbar. Tak dok doh amal kito ni. Kito ni ore panggil, kalu kito tak dok buat amal biaso ni, kito ni tak dok bendo lah ore panggil. Mulio manusio kerano ibadat yo. Mulio manusio saat itu kerano beribadat kepado Allah Subhanahu wa Taala. Nah, kito banyok. Nah, kito ado ibadat banyok, kito buat ado. Nah, kito banyok kijo ke, ado anok, ado bini, ado gapo semuo. Sebab tu kito nok oyak kato maso ni besar, bilo maso besar, kito keno atur wi keno lah. Keno atur wi keno. Dan Tuhe atur wi siap doh. Waktu semaye, waktu gapo, Tuhe atur siap doh, kito turut tu, turut tu. Alah, itulah sajo doh hari ni. Sayo nasihat sajo. Mitok sudoh awal sikit lah, kerano ado nok gi di Lalo. Di Telube. Ceramoh dek nulak tagi. Jadi, tak dok gapo lah, kito dok ingat gini yo, kato kito ni ore panggil duk atah dunio ni biarkan คุณค่า deh. Jadi habih maso tak dok habih hari ni tu. Kalu kiro kok ngajar tadi tu 5 je ngajar. Mari sini jadi 6 je sini deh. Lepah tu tagi ni lalu 2 je pulo. Jadi tak apo, biar deh. Yo, yo. Yo, yo. Assalamualaikum. Le semaye keno. Jadi, apo hok waridnyo iaitu assalamualaikum. Nah, assalamualaikum. Adopun kito nok wi sale kepado ore ramah ni, assalamualaikum, tak dok saloh gapo ni. Nah. Dale semaye ni sayo tak ingat masalah ni, tapi kalu tengok maknonyo tak dok uboh apo ni. Nah. Yo ado. Dok ingat keno baco barih depe, assalamualaikum. Keno baco assalamualaikum lah, sebab bendo ni yo warid lah tu. Mari pado hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerano semaye ni af'al wa aqwal muftatahatun bit takbir wa mukhtatamatun bit taslim. Nah, jadi sale ni tu mari bentuknyo assalamualaikum. Nah, yo sukat kum tu yo, kito nok wi sale assalamualaikum gapo tak apo, bilo kito duk jupo ngan ore gapo. Assalamualaikum, tak apo. Nah, ado setengoh assalamualaikum. Tu dio panggil. Lanjut. Assalamualaikum. Tu. Nah, yo nok wi ore denga. Dak apo. Nah, lah tu buleh, dak apo. Kalu tak dok luar semaye, tak dok apo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alah, tu lah. Pah gapo kito tanyo lagi? Itulah sajo. Kito ambik pentingke maso kito, tahu hargo maso. Munasabah tahun baru hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk 1442. Masuk ngorek tadi, kullu am wa antum bi khair, sepanjang tahun insya-Allah dalam kebaikan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka an tarzuqana uluman nafi'ah, rizqan wasi'ah, wa a'malan salihatan maqbulatan, wa sa'adatad darain, wa husnul khatimah, wa anta khairur raziqin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. الله.